Siye yichitariki 23 enseye monenusu ya maragoba goika Chinsa ibere chabutuko elio bwema nyamange. Via kigima mwanchi umuriria andonsia sogendete gutubwate kuri no gosemera kono na kwabiri kugutwara umorogo borumia nabigo kwabiri kugutwara uburiria borubia sigeta seniki and Ndizi TV ande ngo kwaligania asemesa ya mangana maya elinde ngomanyi nare yabereka gokorekana kurwa chingongo chensi inye chense asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook na bakwenda gutubwate gwetira Ndizi TV News Digital nabiga sense meria YouTube gwetira Ndizi TV News asense moya website na bakotonya gwetira www.ndizitv.net retrene Fridah Kerubo na asense mo chiche biorokele ni otokubatanere Joshua Auta toskatonye gerango ntrasege kege kerebosio edine tokumanya mange asenchira yobekirano. Koyachaka Amayia yebirebiganyo tokoyachaka korwase county ya Kisii asengo kumenya binanigo abana inse miaka 10 baba gotoka ase nyumba yobarare mimo chobosongo asikolengana no robot nigo bakora korwase county ya Marsabit asibale koirwa ase Chinsa mochirichi ya Kenya inse yoboteneliwe kanisa ya SDM nigo botukibwa bere bogo chakigwa bene aso kumanya oboene bwinganeyo ase kolende ya nekiribuna nigo batagwatetie emirobire mekano yokobaleta kurwa sensemeli ya Marsabit gwika asorongo rwa Gusii bato kwaliganira robot ro asenchira yobekerano. Magega y'abana 10 gotoka ase nyumba yoboraro abale egatie miaka 5 goika miaka 5 nigabanya nyimbo bayimukire getambukiro na kubabeka biara abasa chingaki obotukibwa chakirigwe bene. Habari tulipata jana usiku kwa leo ya kwamba kuna watoto wamepatikana wamelala kwa nyumba ya kukombolewa hapa Kisii Town lodging na kuna wanaume wawili ambao walikuwa na wao. Tulifanya haraka sana na kufika pale tukapata ni watoto 10 wadogo kati ya miaka 5 na 7 na wazazi wao wanaume wawili ambao wametoka county ya Marsabit. Kolengana no robotiro mu county commander ime county ya Kisii nigaene kiabuna nigaba nabo bale koirwa asensemo ya Kenya wetera ekanisa ya SDA ya Eberege elinde kobasira ase okoenyorera chisemi boigoni gaene kebuna abana bo amona baiboli baba bwate nigo bakorwa asensemo ya Marsabit kolengana na masakara babwate. Akasema ya kwamba walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Eberenge Church, SDA Church, kwa usaidizi wa masomo, yani sponsorship. So tumechukua hatua ya kufika pale, DCIO wetu anafanya uchunguzi tujue kama hiyo habari inatupea kama ni ukweli ama ni uongo. Lakini tunaweza kuhakikisha kwamba kulingana zile stakabadhi wako nazo ni watu kutoka Marsabit Central na ni wakazi wa huko. Boigoni gaene kebuna no nyabana bo bagosirwa babeti bakobwatia emerobele mekirano asoko baleta gocha asorgongo rwa Gusii. Sofa kuna viongozi wamenipigia simu kutoka sehemu ya Marsabit kama ile procedure, hata kama kuna usaidizi kama hiyo, kuna procedure imefuata kuleta watoto mpaka hapa si sawa kabisa. So bado tunafuatilia tujue hao watoto walifikaje hapa. Omoigereri boboene bomanyabantu nigo abolirie amaboli asaganire egesasimiro gya SDA kwerera nasiki bataligosira abana kurwa sorgongo rwa Gusii nabo igo kwenda gocha ase chi county chinde. Abantu bakuru kuna aba SDA pastors ba SDAs ototete moso kesiko
mototebi obumaene nikige kogera mokwenda korusia abana koru no distant mwacha kubakonya Gusii na abana ba Gusii mbare barega iga tubwate Kisii County gose Nyamira County abana bachandegete barire chinda abana abaibori babo bonsi bakwete abantu mbare bamenyerete no botako bepi no maene abesi die inu Eva Nigeria gotebekane gakareberege tinye manyeti tinga kiechio boigo nigo aboririe abarandia korwa ase gesasimiro gia SDA wesoke bene na boigo koerera obwene asobwagari. We are asking abantu bakoguna pastors baito ba Kisii na Nyamira moso keisiko mototebi obumaene ntobwate obonechenga bunei bosebano ne syndicate gete erororo munasakaora otatete kumanya nikige kogera abana balikira mwabaretete ntobwate conference yaito ngumbuga nyanjwa nki abana bali batankoireru bararororo nyanju ngumbu liberera nigo ligendete kwenekigwa anene ase okumanya igoro yobotenene libwe kanisa ya SDA nemeroberio babiri bakobeka bene ase ngencho yogosira abana bo yarenge borongo bo mane bwa Nyasaye urutogosaba na abana bali ne oboneki bare koguna tari kongentu bare gocha korusi gwebyo ebimogete byomobere bande gokorwa bo chabwa abantu bakora ototo komanya BSD baito banyanjwa moigwete chere geshinisi ejikikobe kuona ABSD namba bwate oboneki regari eberege ekoba funded n'abantu getutamanyeti ototo mosoka isikomote kene no mane ni numwabwate arrangements kirya abana barusetiwe se no distant turamanya na baino ni numwabo no are ikerenga kiye SDA ya ikere gokore ebintu ebi ensi yaito ya yadire yonse kolende ni gobo tukibogendete gokorekana ilio koenekia oboene obwengane yo aswa hii adoption ni ile kufacilitate wakuje hiyo mambo ya sponsorship ya shule, lakini tunachunguza tujue ukweli ya hayo maneno. Fridah, Kerubo, Ndizi TV. Batigana nayo mwanchi omulie na gosika motu asorobo tironde ni ngo kumanyuna ababwatane korwa sensemo ya Kenya Dairy Board ni ngo babiri bakorwa amaigelyo gocha ase abalimi betugo ase litukolia rero murobiri yo bakogoika omoelyo aya magega yo konyora amaigelyo asensemeli ya Sironga nabo igochinga ki abalimi baba koegwa tisa tugetibe nabarai amba betabagwikirana ase omurobiri yo kolende nigo abalimi babiri bakuborirwa kotuga chiombe chinyinge nabo igokweneke mnango chirinda bali asencherendo ngeso kweneke mnamatukabusyo ngorustire amabere aisaini omurikecho Joma Angi no robotiro asenchira yobekirano esegeto yaruro gochiase abalimi wobo tugibe chiombe uchaka gutuga chiombe chinyinge na gutumeka chinchira chekerero ase obolemi erinde konyora ligesarigia ng'ombe 1, 2 na 3 ndio tunaweza subsistence farming. Ile ni maziwa yako na unauza lita 1, haitaweza kukulipa. Tumekuja kuwa train na kuwaomba ya kwamba hata kama huwezi kuweka ng'ombe nyingi, shikana 2 3 mfanye ile tunaita aggregated farming, na zinapatiwa dawa pamoja, zinapatiwa chakula pamoja, yule anazimanage ni mmoja, na kwa hivyo cost of production itashuka chini. aya nigakwanwa asomoyega bokwa abaremi obosemia oyekirano omunyakirogo kurwase kiombe ga Kenya Board Genesio Mugo omudirector bw'ekiombe kyo Josephine Omanwa omugabana bwe county Nyamira Amos Nyaribo omubunge West Mugirango Steven Mogaka n'abarayibande. Karibu sana viongozi wetu. Abalimi be county Nyamira nigo bakone kirita kiribu 30 eky'omunyakirogo bw'ekiombe kyo ateba nigo kirense mono volume yenu ya 30,000 tuongezee mpaka 60,000. Hebu inua mkono kama tutafanya hivyo. Oboseme nigo bwarogo cyase abalimi otumeka chinchira chingi yachukugacha amabere ase emeroberi yo kubeka emetambo yo kugacha amabere yaralibwa. Kusema Dairy Board wamesema lazima tutoe maziwa safi, tusitumie plastic, tusiuze maziwa kama umedunga ng'ombe, na hiyo maneno yote tusiongeze maji kwa
maziwa, saa zile tunaenda kuuza. They don't come. Recently when the president was here, he allocated 10 coolers, and personally I've identified 10 centers which will work with the governor, market centers, because those ones which were came earlier are congested in Governor we County Nyamira Amos Naribo nararia egatemero berio abegete lineko enekia abalimi nkonyora baliriga saligia Goikoto are ng'ombe ngia nario ranyora mabera chieto kubogo to achombe komichire useless buyo tuyemo oseibere chioko akire yemo inse kabisa lita 20 gochimotu baka 50 ngongwaza tore program eyo chieri chito wate gari gochiaka tora magasi chosipi Mubungo wa Mugirango Steven Mogaka nasabe serikali enene kubwatirana na serikali ya County Nyamira korosia ekirimali ensemo ya Sironga nabo igokonya abalimi kugendereria obutugi bwabo wodi abalimi moro libagakiro mutako na gusimeke ng'ombe yemo bwoye na toko kanusuweka kere ward twa sama sindano yokubeka chiombe cheituga chiakamule mashini libagatoko na gusikama na maboko chiakamule mashini erolielie kunywa amabera yacha yanywa yaire factory yaire krimali ekero motinyo koera na itwanyore cheki egosoa ase account yaitu ensemo mu County Commissioner Onesmus Chata narwa ekuro entindigo chiasi abayibe chiombe bunamba chikoirerwa egetambo kerio egetindi. Najua kuna changamoto moja hapa mbili upande wa Barabu, ile shida ya ng'ombe moja inaibiwa. Tumefuata juzi, tumeshika wenzetu wanaiba ng'ombe, na wengine ni watoto wetu wanaenda kuchinja ng'ombe yetu huko Kisii. Si ni kweli huko Mbosongo? Simulisikia? So hiyo tutadeal nayo. Endelea tu kukaza kamba tupate watu wote si wazuri. Na nilishangaa sana kuona probox inabeba ng'ombe, inabeba mbuzi, makoro. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase County Nyamira, Job Maangi. Mbia mano sana murikecho Joma Angi asogotwariganeria orobotero asenchira yobwagali otigana nayo ni gotokwira na wika county ya Kisii asengo kumenya bina nigo amate emo yaganirie ogosirwa asengencho yokorwaria omwanobo oyoberega kubimba amagoro naboigo gutwara oborere bwa elephantiasis asegika kimiaka 15 korengana ne amate yo nigo babere bagutumika enibe nyinge aso kumurwareria asegoikira bono iga babeire bakoererwa kurinde nigo babeire bakuburia onde bwensi uri no moyo bukubwa naboigo kubasira asingincho yokoenekia omwana obo Steven Mochoge ngogenderare kwenyorera obugwene muri kicho daipo nasanya no robot yoruo mugakera nabachete kare akabandikira barabake nigo bonenka iyo mugakanya gusira Mochoge mairura eyue gotoka ase kinyoru Kenya bondo imiye ward ya bugika baganetio bokonyi aso mwana obo oyu bwatuburoire bwamagoro amo namagoko rwara kwaye muiguro batebiri naende ase kinya gitari arona buri twenjera ntobwati bese ntobwati kioro cyo buri mubwaye bwaerete nuro je nayo tachonyo kurwania abandi ngamo yakiro monto ganyorete gitari kiaye igobono chibese chikarima munuro je tokatimuka igobono Steven Mochoge ni garo mwana omomuro motangi asenka yabana batano nigobono akoerera obogima bwaye wagendereta gwetera maega yo mungino yo gusira na gutigara kamenyete bweka aitero obogima bokon kulingana miaka na abeire ukuguru kwana gonsandite bakoko boko omungino naje takanganya kurwenke akagenda achagantiga kababuno mubaraka kana abana lakini wetera matemo buna chiete na beire nsane getonje bweka no menyete bwona aria mwana timbwati mokonyi na omongina Fridah bitutu oyore mamu mwabo Steven nigasangane getaseni kya Ndizi TV obogima beire ka wetera asokorera banabwe maega yo mugako yo gusira omwaka otamanini mugakera nabachete kare akabandikira barabake una bono yigantigire tolikera sibere oyo maneno oyo
oyo nde menyaroka agaringe kirasia yamo gocha ona nkabanko na guita chikonda chiuka nko basomi chikonda chiuka na chikobairare nkarabona na asinyirunguru chaeriri ase baikirete nkabatebona njira teyo ngakingokora asi bagasoba no kuna kuligari gibi barua bakora ya matebo igo nigo yanyara kwerera obokonyi yabirege kwana na gochia somwana omwabo maiga yaye gochandika asegeka egetambe umuro minto beiro kurwarenga kientambe emyaka 15 lakini rende bona okurwara kwa yabuna aste kurwara ne skuru narenge nabona ale kuligere buna chandikete bakubole mukwa yabo atakanyakoni bagenda n'umongino minto nyagitari lakini rende bona nyasaye tara kanyeka bona nabo bado kogenderete kumuchanda wansa buno yo mate bare komonkora mwale nkora mokonyari kora mokonyari nde soko mota tikukubweni gukwasinyire bono nigo batigarete no gosemeria gwokonyoro bokonyi asibaburiria basamaria gwesokia ibanyare kubasira asokonyoro kuweni gwa kumwana omwabo mnandi ganche natigirete form 1 chibese chiabure tumungina tukarara chikonda bono chinguru chikamoera muna bono yigantigire tole kerasi bere oyo maneno oyo nde menyaroka agaringe kerasia yamo gocha ona nkabanko na guita chikonda chiuka nko basomi chikonda chiuka na chikobairare nkonde bwensi uranyare gonkonya kuruku kwane ngwatakire chikobuturwa se nyagita na itri nyagitari na arasire tinta ite kobutoru kwalko nyare kana kwande koligerirwa abanyagitari bakoligereri nyoko nyako kubweniwe changamoto tubwate ni yebesa togonyora chibesa umuntu atokonya murumi ntara agenda ararukwansa arakonyu ekine kigento kia muimu asubugimo nabo tomenyerete iga asubugimo buko ugupatisa rende koligarigire ne nyasaye igore chinchira atokonye ngakiyemo ntoli no kwasemene nyasaye tagututiga nyasaye naro ingo ripota ligataseni kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kia Nyabondo kegotoke ward ya Bogeka egotoke bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii Italian ndipon asanya Miamano sana umulikicho daipa na asanya aso kumulikira oroboti uru hotigana nayo na gusuka mutu aso oroboti ronde nigongo kumenyebuna magega yaba MCA korwase county ya Nyamira gutwara engwana igoro yo kumurusia abisi umugavana we county yo Amos Nyaribo nigabereka weso kya bene nabo igoko ganya gutwara egekaro asengencho yo gosonsora emichande yaberege kwene kyo county ya Nyamira anamono ase wizara yobochenu okwana kurasensemo ya Sironganigo abaga kwaligania ebirengerelyo byabarayi bechikanisa asengencho yo gukwanirana naba MCA abo linde gosonsora emechande yo wakorera abo mwewete andonere kusabobe tago kumia nari kiraba MCA rirube baje toisaranse batebe kibagotebe kiagara goikera bono genje tina amanyanki bagotera abachumbe bosi aba MCA bari bachorire goika bakore gasiamo batakoretie gasiamo gase koba gasingiya ekiagaronye babwata mararamishi tigabache mutwe batebe amagosa agabana nara hii riki kerio ya byegetwe asenge jona umara chore gabana ore barimo bagegete araisa basarie bintu jetina asarikende yoti abaje nawe taba fada yangeri naba pasta bagote bambata te ko aganyana eyenje ngoya karipisha na mikono migwiri otota tokwanerane tonyare okora abantu baitegas ande tayo nande ndakwana mange abachorire kino montakore gazi yaye nande toshirikiane tonyare kubakorera gazi magega y'abantu bane kurasi amateye mohogo siria obugima bwabo kurasensemo ya Bunyando imiye bunge ya Bonchali nigo omubunge bwebunge yo Dr. Charles Nchoka abereka gwesoke bene nabo igokorwa engora yaye okwana nigo abereka kubolia sensemo yo bolindi kwango ya obotuki aso kumanya ningi kerirete ayonsi gokolekana umuntu muchawe Charles Nchoka muchumba Bonchali and kweli bageli konyora magana bete
Bonchali ese bunyando omuchuchu monderi nyumba yayete murugyo yagasira n'abana batatu abana bategete batwara amajara nabakegento yo kumya gento kyoboba sana nanga kiego ikera pake nyumba ko ya ngubune yayete abusiri ubugima bw'abantu bane saba mate bonsi somuchie bwa chumonderi nkoeli bagiri bateba pole sana tigaba seretinya sai abeka soburu twaye wigoro ale mio mochie ale mio bairi aba mate bonsi na ndengo chikoeli bagiri kobolia abantu baito batenererete oborendi security agents baimo keigoro sana ni speed yegoro na bwango na wakorobotuki waigoro kabisa kumayena nga kio muriro yo oansete usina abantu bayo begete ende yori tumanyo bumayene kabisa oyo kero kende gosobe geto muriro yo nyoga karoyo begete Eserikali nigo yabuligwe kubweterana nabo igokobeka emirobiri emekirano asokobeka ebintu byogotanga chingoba ase chiskuru ayankorengana n'omufadha korwase Kisii gyarangenyo oyo bagakoeneke buna ebikorwa byabange gosiria obugima bwabo nigo byabere bikomentekana amakiaya nigo aganirie chingwa nabo igo kotokekana egati yaba MCA nabo igo omugavana we county Nyamira asokwenekia okoigwana government ya Nyamira umusikenya libo na noane county assembly balengererie ekero bakole budget ya wakonya abantu useninchira ki chiskuru echietane negaiga kirabe kiru kitanda arresters erindekero lightning yegocha yatoka buna abantu mbale save bali barasayo aigarangenyo etumye kenke bwato mugano mutambi wa lightning na ndekero naligeri chiskuru cyane cyonsi kiringo talera munabona bonye badi okay rangenyo boarding primary rangenyo girls secondary rangenyo mixed day primary egesieri primary tindo chigusitanda arresters inchibeki patirenda stogotoka bunabarai ekondo yekanisa noko nekinga abantu mbamenyeta sobomo mbamenyeta somolembe naende nkubwa bale ko babago tegererana wikekerengo buna kero bategereranire babuye kuibwana naende bakolegasi yabo buya nali toranyora amagendero naburanga natubwaterana nere naende tumente mugakonde totegerere county assembly no mugambio ito nyalibu erinda torenga nyasawo nyakawanje banyole baibwananire na Omorai bense Dr. William Ruto ni gagendete ni tarayaye ase Chinsa chesko elinde kobeke emerobelio asokweneke mnango gororabale Chinsa chiorogongoro Afrika okwana kurwa sensemo ya USA nigo abaga koboli okobwatrana elinde kweneke mnango sonsorabale emechando ase Chinsa achigendete gwetera anomono asokweneke mnango linda bale goncherera kwelire gotinya obolendi kweneke omolembe nabo igokobeka emerobelio asengencho ye Chinsa chigendete gokabesa chibesa kurwa Chinsa konerelwa konde gwensi gotaiyo nabo igokweneke ngankwa kana bale asekerengo yense kegima. At the recently concluded Africa Climate Summit in Nairobi, we undertook to begin the journey to course correct and execute a paradigm shift in our pursuit for development and climate action. First, we recognize that both climate action and sustainable development goals must be pursued simultaneously with greater resolve, urgency, and ambition. There is no need to be trapped in a false choice. Sustainable development is robust climate action, and climate action is development. Africa's potential is defined by abundant and diverse resources, ranging from a youthful, highly skilled and motivated young population, immense renewable energy potential and mineral resources, including critical minerals,
and extensive natural capital endowment, including 60% of the world's unutilized arable land. Capital and technology can find no better returns anywhere than the tremendous investment opportunity in Africa's potential. We appreciate that multilateralism is on trial, and our task is to defend it. We also recognize that multilateralism Asoro gongorwa Western ni gabare kurwa Chinsa mechuna boiga bamenyi bensemeyo babere bakuburirwa kubwatirana naboigo gosirana asingencho yokoene kimna egesaku kyomoluya ngoska kerebosio asingencho yokoegendelia okwana omo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi nigo abolia bachamo naboigo gosirana asokwerobelia asingencho yobocholi oborabe omwaka bwechiribubere 32. Kwa watu wetu wa eneo ya magharibi, nataka niseme hivi. History does not give you a discount. Hakuna discount. And I repeat, history does not give you a discount. We are 60 years into independence. We cannot continue languishing in disarray, in disorder, thinking that history will give us a discount. It will not. If we do not get together, another person will move forward and Unenchere ya moyo goikerania chira nigo mawaziri bobulendi boime kithure kindiki abakagokora etara yaye goika county ya Meru okwana kora Chinsa mecho nigo abaga koigora sub county ya Kieng unenchere ya moyo gotinya obulendi ase boigo abaga koenekia gose kobeka omo deputy county commissioner omotangani Laura Kededo oyo orachi gotinya obokoreri sense moyo bulendi korwase county yo. Tumefika hapa kuanzisha rasmi sub county yetu mpya hapa Kiengo. Na mimi nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais alikuwa anaomba kura hapa, hawa viongozi wenu ambao wameketi hapa walimwambia akichaguliwa hakikisha hiyo sub county imekuwa operational pamoja na zile sub counties zingine hapa Meru ambazo zilikuwa gazetted lakini zikakosa pesa. Na wakati Mheshimiwa Rais amekuwa rais na akatuteua, aliniagiza ya kwamba nihakikisha wakati nashughulikia Kenya nzima hizo sub counties za Meru County nihakikishe zote zimekuwa operational. Zilikuwa 4 na sasa tukifungua hii tutakuwa tumeleta 2. Tulianza kule Egoji, leo tuko hapa na bado tumebakisha Imenti East na vile vile Abogeta. Na mimi nataka niwahakikishie katika majuma machache yajayo, ikienda sana miezi 2 hivi, tutakuwa tumepeana hizo sub county zote hapa Meru County. Na mkiniona hapa, nimekuja hapa kwa sababu rais ameniambia lazima nizingatie zile promises ambazo walifanya hapa Meru, na tutahakikisha kwa chingaki abakenya bagendete gwitira amakongo animono ase serikali ya Kenya kwanza egendete komochigwa kubwatikana no gukina kweli goliria rebinto okwana mwangi wairie ni gabiriga komochia omurai wense soko gendera komenta ebango yegenderete gokonya obugima asene kiribuna nigara chigotina bokongo nabo gokoene kebuna nkorwanirara abakenya nabo gocingaki obugima borabe bokoroba wanaumia. Tukienda kwa baraza kama hapa tunadanganya raia watupigie makofi, na wakati huo hawezi fika nyumbani kwa sababu ya gharama ya petroli, hawezi kulipa school fees. Mimi hata kama nitaachwa peke yake Kenya, Wakikuyu waseme vile wanasema, gharama ya maisha Mkikuyu anaumia kama yule mwingine, na haki ya Mungu hiyo sitaacha. Ninasikia kuna wengine walikuwa wananitaja hapa, wanafurahi wakitaja jina yangu kwa sababu jina yangu inajulikana Kenya mzima. Beti endelea.
hiyo nyingine kuhusu hiyo gharama ya maisha, mzungu ndiye anasema kodi iwekwe ili tulipe madeni zao. IMF imeambia serikali ya Kenya lazima kodi ipande. World Bank inasema hivyo. Huyo mzungu huyo mwenyewe ndiye tunapigia magoti hata wakati huu. Riberera nigo ligendete kwenekigwa magega yo gochorwa kumo CEO korwa ase oboteneneri bwa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital ase babeire bakoringoria na kyabete kagochorwa na bigogosoa ese abisiyo kolende nigo abegereri babere bagwesoke bene korwa ase kyombe gichinas na bigo kweneke buna nigo abwata masakara aisaini na bigo obomanye ase ogwikaransira ekerogekyo. The emerging occurrence at KUTRH aimed at sacking the CEO because he is a nurse and not a doctor is not only a loss and shame to the individual CEO, Mr. Dagane, but also to all nurses in Kenya and globally. It is a big shame to all non-doctors health workers. It portrays the inherent nature of how our leaders view nurses and midwives. Anybody, any leader who will profile, demean and embarrass nurses, we will profile you and your families. And you know what we mean by profiling? We are not joking here. You cannot be a leader. We have elected you. We have entrusted you to protect our rights. Then you are the one saying, how can a hospital like this be managed by a nurse? What do you mean asking by a nurse? If the healthcare system in Kenya has collapsed. Unenchereye moyo kwenekia obokoleri obia asamatuko abusyo nigo mugavana be county ya Migori Ochilo yako abereka kwimukia egetambukiro nabo igogokora amoncherero ase chiwizara aya magega ya matuko aberegweta ase abakora imirimo be serikali me county yo babete bakubita inse ese yo gwancherana yo kumurikira obokoleri bwabo. These changes are changes geared towards energizing or re-energizing my administration. It's geared towards aligning the departments for service delivery and for the general betterment and welfare of our people in Migori County. We should be able to serve our people in Migori County in an improved fashion, much better. Serikali ya Kenya ni gegendete kubika emirubiri mikirano asokweneke n'aba Kenya nkonyora bale obukoreri bwensi bwe serikali gutumika emitandao yekerero animono asensemelia eCitizen okwana omurikyo monene asikia BC cha immigration Julius Bitok nigo abagakwenekya nga ebibande byekerero mbikigotumikwa asamatukabusyo asabagakumirana nababwatani kurwa sector eyobosombi abo baba wanchirana umurobele yerinde kohenekia obokoreri bwabwango naboigo obwekirano. Look at what is happening all over the world. Like for example, the last case, Monday this week, Nigeria was able to adopt the digital identity. So as Kenya, we are actually on the right course to ensure that our people are able to enjoy more services. The government is able to provide accurate identity, secure identity, trustworthy identity that is inclusive. Because this whole idea is revolutionary, because the issues of exclusivity which have been there before will be able to be eliminated by this project. We don't want to continue remaining behind, yet everybody around us and around the region has moved on. We don't have a choice. We have to move to the next level. For us who operate within the public transport sector, I think we like this because, one, at least it is going to check on our driver behavior. We are going to know our drivers where they are. And the idea that we are linking this with the NTSA is very, very good. Majority of us in the banking fraternity in Kenya, we would want to mimic what the world is doing, and we are interested in seeing the success of this. Yes, as partners in this, we are open. We will be giving our memorandums. Mancho murigereria gwikira buno toko ya butolera amangana maya kurugaiga asense mentangani ye studio yatosa asense mo ya kabere ye studio tumiranenere Sultan Obangi oyora beka gutumanyari abereka gwatika kurwa asense mo ye chigosali.
Omogorobo muyake imo mwanchu muri Ndizi TV ngakendengo yangu kwaligania asensemo yechigosoli komanya yagendete okorekana anene korwa CBT au ime naisiko yorongo rwa Gusii tochakire asensemo ya Kenya Premier League abu asamange bono agendete gokoreka oyo koretera omogorobo lero nigongoro kwa Victor Sultan Obangi asensemo ya KPL chitimu ose ebiminano bya Kenya Premier League nigo bigoso ase round ya kabere litko lyankyo abo ase chitimu ochigo chikogosolia ase round eyo ya kane yebiminano bya Kenya Premier League timu ya Bidco United niyo echikobaligania timu ya Talanta FC chingaki timu ya Police echikobaligania timu ya FC Leopards timu ya Shabana nigo ego chigo baligania timu ya Kariobangi Sharks Chinsa muchire cha Kisumu chingaki abanyangongo be round ya Taska FC bwo Kerubo batararokia gokora ego sorinki yani oba chiko baligania timu ya Muhoroni Youth ase imino via KPL nyora ni round ya kane yebimina ebyo bigo chakabene litko lyangyo naboigo chitimu chishikoene kiwa kogosolia litko lya Jumapili Maiga yogo chakia timu gose maiga yogo chakia chigosori chia National Super League kia eta senchera engia kigima timu ya Gusii FC litko lyangyo nigo wesokia ase round ya kabiri minano bya National Super League sego chikwaligania wa Chinsa mo chiria chia Mombasa ne timu ya Mombasa Elites Gusii FC nigo ya baikora timu ya Vihiga Bullets chigoli sano asemo kia eta Chinsa mo cha Musocho seyebekire aseli baga ligi yali ogochaka eligi ya National Super League boigo eminano ombi chikogosoligwa ase eminano bya National Super League egati abo timu ya Silibwete uchikorana ne timu ya Kibera Black Stars chingaki timu ya Asadi uchikobaligania timu ya Rainbow chingaki Darajani Gogo boigo era baligania timu ya Coastal Heroes timu ya Kajiado ne chikogosolia ne timu ya MCF egati minano vya National Super League ebyo bigoso ase raundi ya kabere lituko lya ankyo otinga nayo mwanchu muligere ya chingaki timu ya Gusii Starlets chingaki timu ya Harambee Starlets igendete kwealigania abosio bweminano kiaye kyomoelio ase egeti kya Nyayo Stadium serikali nigo yabekire emerobelio bene yokaende kinga ebitia sorongo rwa Kenya gosa sense ya Kenya gochibire koene kiwa kwagachwa samaniganio ayarobeirie nga orogongo rwa East Africa ndochi konyara kwaligania ebiminano biria bya Africa Cup of Nations aso mwaka o 2025 Starlets nigo barache kwaligania egosori yabo amo na Cameroon chalike merongebe na isano nemo ichichire Jumanne eikegocha ekikereke minano kyomoelio senseme yo chingaki timu ose chingaki biti au ngamo neti egeti kia Kasarani na boigo egeti keri Kenya yo stadium birobeirie bigo kwagachwa buyaboigo egeti keri ya Kipkeino Classic ngechikwagachwa na komentoli bagagoika kubugolia abantu chiru 15 chingaki egeti keya kerobeirie gochikwagachwa sensemo ya Jamhuri Park ayane gati ya maliganio abuyo orongorwa East Africa rogendrete kobeka elio kubasaba ekyombekeri ya FIFA kwaligania chigosori chia Africa Cup of Nations ase omwaka o 2025 A committee yechimbero gose National Olympic Committee of Kenya nigegendrete negeikaro asomo chio Nairobi egeikaro gyachagete litkoligoro asoko ene kibuna nkonyo arabale obonge obwechitimu chigoso ase Olympics elio kene kinga ensi ya Kenya nkwenyorere chidhahabu chinyinge kurwase chigoso licho okwana chinga kecho ababwatani nigo batebrebuna nigo bagokerete etimu ya rugby yensi ya Kenya naboigo etimu eli ya Malkia Strikers also ase Olympics chomwakoyoiga. You have teams that have qualified for the Olympics, and that is rugby and volleyball, Malkia Strikers. And when you look at those programs of those those federations,
they also tapped the talent right from the youth level. So if we can spread these out to all other federations where they can tap the talent from the youth level, Kenya will have a huge representation. Nchumurigeria nara inakwariganetie korwa ase ensemo ye chigostori korendenta itentambo ke ase enseme ndiye studio ase Fridah Kerubo asinga kientambe ntora umerna ase embeo aro musubati bwechibesa etekeya moto umerne ase enseme ndiye studio. Manje murigeria maiga yo kwenyora ase ensemeli ya kabere ye studio atobeto kwenyora aliabereka gwateka ase ensemo ye chigosali nabwo kumanya ebiminano ebira bigo korekana ase ensemeli ye chigosali korende metinga Sultan obangi na bwatali abereka gotwariganiri yakegimana riyo wate Sultan mugokone ngonolinga Gusii FC etimu intingu kinga makorwa soro ngorwa Gusii season ya itekero shabana yagenda ase league ya KPL abange mbaro chie Gusii FC lakini ndo kwegena nga ase season yegocha shabana yetaira netinse chitimu korwa soro ngorwa Gusii chikara ase league ya Kenya Premier League nirenga Ibere. Narai. Bado torebobe. Torebobe. Metese no gwato mugano lera se omwanchu muligereria. Omugano mwanchu muligereria. Captain 001 na chako omugano. Ikigoja. Korende ndobwatia mange goikera bo mwanchu muligereria. No to goikera omoelio bwa mangana maya asili tukeligalia ejuma tobe to kwaligania sabato. Kabisa. Just fata missing goikara igali tukoliankyo. Ante inga na mange kabisa pake request ya nje nawe kama mapema. Mapema ndio best mwanchi muligereria. Korende wikirabu ni goto gukoganiria obotuko borobia. Enda gotobwatia stinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net. Nyoranga mwanchi muligereria ne kinga kwa enyorire asenchira yebimanyirio ngakoro kwa Joshua Auta Petronila Mokeira na ero ene kinga chibichanerio gichekire chagwikire asenchira ya bene. Erietariane Fridah Kerubo. Eriane Victor Sultan Obangi unabotambe ipo siku tuzidishenia mugorobomea.